Zoo sab kws hnub no peb tau los noj tshoob ua ke ntawm no. Lub sij hawm no nws tsis tau muaj qhua coob pes tsawg na, ces nws pab no nws tseem yog hauv peb lub zos nkaus xwb na. Nej paub tus no nws twb yog Ntsaim Lauj no na. Ntsaim Vaj, tiam sis mas peb tsis yog Ntsaim Vaj ntawm no, peb muab hu ua Ntsaim Tsab lawm na. Tus no na. Hnub no nej noj dab tsi ntawm no? Li los, rooj tshoob no nws yog leej twg rooj tshoob li? Nws puas qab thiab? Tej zaub tej mov no nws ua puas haum nej siab thiab? Nej yuav hais li cas rau ib tsoom phooj ywg? Nej hais li cas rau cov phooj ywg los pom nej noj no thiab? Zoo siab. Ok. Cov no na nws twb ua a me lawm, los noj thiab. Yeej qab kawg li na, peb ua ntau yam tshaj plaws li. Cov no nws tsis tau qhib kiag na. Tsam no mas twb yog tsis tau muaj neeg coob. Coj pem no yog pab ntxhais nkaus xwb na. Lawv twb los noj tau ib lub sij hawm dhau los no lawm. Lub rooj no ces tsis tau muaj neeg noj kiag li na. Caw tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws tuaj nrog peb koom noj thiab. Rooj no kuj yog ib rooj ntxhais thiab tiam sis mas cov ntxhais no nws txawv txawv na, tuaj tsuas yog tib tug thiaj li tsis tshua ho txawv xwb tus no. Cov no ces yeej yog cov txawv txawv lawm xwb tsis tau paub li. Xav hu lawv kawg li los tsis paub lawv tej npe thiab ces kav liam yom. Es tso no es nej tig ho pom thiab no los ho nrog nyiam thiab nej mam li hu thiab bình luận tuaj na yom. Coob zuj zus zuj zus lawm na. Ib pliag thiab mas tej ntsa no yeej puv nkaus li lawm ntag na. Rooj no los kuj yog li cov txheeb ze thiab lawv kuj tuaj noj mov thiab. Peb tsis muaj chaw dav ces los rau tej chaw ib lub nyob ib qho li no. Pab no yog pab uas noj ntau lawm ntag na. Noj mas noj ntau tshaj plaws nqog nqog tsis taus li ntag na. Puas muaj leej twg noj heev tshaj lawv thiab tuaj koom lawv pab no mas thiaj li qab los na. Pab li no twb noj yuav tag lawm na, tag txog ntsab nyob lawm na. Lub tsev os, tus tswv tsev no lub tsev yog lub ntsav na. Ces peb los tso mov tej li no noj. Pab no kuj coob tsawv thiab, nws kuj muaj cov niam tsev los noj, cov me nyuam nrog noj thiab. Cia tag nrho ib tsoom phooj ywg os, nej kuj saib saib thiab thov cia nej tuaj nrog peb koom thiab na. Thov cia tag nrho ib tsoom phooj ywg nyob qhov txhia chaw nyob deb thiab ze na. Lawv pab no kuj noj ntev los lawm thiab, lawv tej nqaij tej zaub tej mov twb yuav tag lawm thiab. Cas lawv rooj no saib zoo li tsis tshua lom zem sub. Lawv pab tom no na, lawv cov no mas twb noj ua ntej los lawm na. Thov nej ho nrog nyiam peb tej zaub tej mov thiab, cas zoo li nej muaj tsis tshua txhua sub na yom. Rov los saib lawv pab no kiag thiab ntag. Lawv muaj ib leeg muaj ib rooj noj li no thiab. Noj na, noj na, noj kiag qab na. No ces twb yog peb Hmoob li mov daj xam tshaj plaws lawm na. Hnub no peb ua tau zoo kawg li na. Tiam sis ho lawv puas caw nej thiab ib tsoom phooj ywg, kuv caw nej tuaj na. Nyob rau qhov twg deb thiab ze no los tuaj nrog peb koom na. Noj zoo los muaj, noj phem los muaj na. Cov no ib txhia kuj yog ho peb zos, ib txhia kuj yog cov phooj ywg nyob sab, nyob deb tuaj thiab. Nej kav tsij noj nej na, nej txhob xav li cas na, txhob txaj muag na. Tsav kev yawg, peb tej no yeej tsis kom nej nyob. Rov qab ncig los txog pab niag laib laus no. Txog rov qab los txog niag ntsaim tsab na. Lawv noj na. Pab no laib laus txawv dhau tsis paub npe li ces lam tsom nej saib. No peb yeej muab tsov tag nrho li lawm xwb. Rov qab los txog pab no yawg noj heev no thiab, pab yawg no. Noj zoo nkauj os. Noj es txhob txaj muag na, kav tsij tais tsuag tsuag noj na. Pab no nyuam qhuav los noj kiag. Tus no na, tus haib tshaj plaws na. Cov no tseem tsis tau muaj neeg tuaj li. Cov no yog pab niag yawm laus. Nyob rau lub tsev txais tos qhua no, tsis tau muaj qhua tuaj noj li na. Cov phooj ywg, nej noj los? Nej kav tsij noj na, tab sis mas noj txhob tag thiab pub kuv noj thiab. No tshuav ntau heev, tsis tau muaj neeg tuaj na. Cov qhua nyob deb tsis tau tuaj txog na. Pliag no lawv tuaj txog ces lawv kuj nkag kiag los noj lawm xwb ntag. Tuaj. Tus no na, yog tus niam uas nyob hauv lub tsev neeg no na. Tshuav ntau heev, caw ib tsoom phooj ywg tuaj nrog peb koom tuaj noj na. Ib niam laib thiab. Tus no yog nkauj nyab ntag, peb tus ntxhais nyab na, nws kuj zoo thiab. Nws kuj yog nkauj nyab, tus nkauj nyab tshiab tshiab ntag. Peb txhua tus nrog nyiam thiab yom. Tus no yog ntsos vauv na. Nej pom li no tej zaum nej paub thiab, tsis paub los los ho noog kuv thiab. Lawv kuj muaj duab zoo nkauj kawg thiab. Yog. No yog lub qhov rooj nkag no rau tod. Ob tug nam no yog niam laus, ob tug niam laus na. Ob tug kuj sawv daws kuj pom tau hais tias kuj sib hlub lawm thiab. Tuaj tiag.